Hamren along ingdeng sirkep kepleng irurang sena sarpua phan karcho arni peman ponpo. West Karbianglong Hamren rong sopi Hamren habedeng japathu aklamalong ingdeng sirkep kepleng irurang sena sarpua phan karcho arani peman ponpo. Labang solong Karbi hong hariame Hamren angkang amepen patir piponsi matijong ni phaing korop horni talon ponpo. Bangso irurang sena sarpua phan karcho arani katalon ponjipura penang an abang pubang piatum aning ceparong rinti pen ni phaing korop pliarni arni tiliapor Hamren rong sopi along methang abaik lapen kar cewansi rong sopi arluk pachejeng pen habedeng japathu aklamalong an pajut ponlo. News report Lotikimi News Karbianglong. Bedak Hamren along katalon ke piding pen ke kenal indeng sirkep andu tanglo indeng sirkep lo tu tanglo kali lo masih tak pen se aru tu mata talon rabji pena bang ke mahela sarta than lo je langsung pi tong ha ne rumpum sumpum mata hirilo pen ke so ata se mahela sarta na so se aso rurang sena kar chu do kela ke is ne tu ta indang tanglo pining ke rurang sena sarpo phan kar chu arni lo la se jitu ni ke kar chu adema bang athan thili li tumar kliponji athema arat thedung se kaji tong yalam pena kaching ki kaji than ke klem ke dam kimi ke chok aphan ama sela dag bang dopo je hempuar klipon po rangsina sarpor klipon po da kathanar klipon po hala tumbang ke kurusar tuma sel dolo lir tumbang photrok ason duvet pola bang ke kar klip yulo laga lasu penabarni katalon je bang ke aprang pentali tumpu daksik Hamren west dan susi ke ceng apot si non pin na babangke ning thedo bante arjulong lo isan suta dopo pining pena bangke asi pining bangke Karbianglong angkangta katalon ja thai do oji la pen ke alon do chaji pusini tum ka do beta ningarong lo Ang besar labang so rurang sena sarpo katalon jelong Karbianglong bongnon udam nang bote organization kapre no sono taksi Karbirong asarmai tum tadu Karbilamera mai tum tadu hala tum penta nali tum lonon kasirap situ dun lapusun dum alang tum peta do lo jirap cetu rapet sini tum la so program ke deng pon lo nali tum lang dam pulo te dak dat kali lo jirikin deng along sitame bujar long mase ningkan bang la thedung talon pon nili tum la dak sitame na tum ningkan thom flipen theklong ji aningkan bang la tum thedung katalon do ladak kese tum punon ba opini la meda mai tum kcs tum la hai pa tum ben cherabrin sini tum klempon lo tum bite really bite la pugali lo bite car so ni tum pachi jeng pon ang ko ka bangke irurang sina sarpo alang phan kachikimo pon penap arni lo kenon nil tum pinile klempong la pugali ningkan ko ani pensin ni tum la so nang talon bom wang bom lo asi penap talabang so irurang sina sarpo aphan ke thok hijirji kardom kar di arni lo apot si ni tum pini bite really car really klempon ang ko ka bangke il tum Karbianglong mate Karbia khai tum labang so katalon pon ke komrela asi an susi katalon pon theggia phansi aso ka pachit tak ponye phansi ni tum pini labang so baidrili karili bi pon lo asi tum dak local mla sarup sing teron la pen gel tuma local em lo sar mol sing timung la pen tum local msi saret sing rong phar alang li tum na pin khara teng alang tum men ching wai sar sini li tum dak habe haren thege ding num ben ni tum ching wai si pini labang so abait reli bi pon lo lasi pini ke cheng lo pot si muning abang tan ni tum lan so se pe the pon thupo pusi ka dewe dak ke klem dam ni tum ching wai ching sai pon lo Nang tila bang so pinaba mai ki biji long bang ke dak West Karbianglong an lapuloma mate dak Hamren de lapulo dak ke West Karbianglong de lapugali nili tum dak ke bi pon abang ke dak isi area do la dak Hamren along ama chinam nama tuman chonalo la so pen dak det kali penap ke along do pik so cheng ang kang long tail tum dak langsumi pi pen cheng lok langsumi pi rongkor ala pen ke langteng pen umdap rungphung la hadim do pen thupu bang ke litum badong do po lang tuk tipi do po rong hidi jola soni tum along pado an asinon la dak det la pugali kapre kachipeti lapuson tala bang so pinabarni siap hanti pon di laputi sikdom la tani tum ka chisik pon do lo chingwai chingsai pon lo sini tum reception committee long man tani tum asel tani tum chepek pon lo cultural cell do lo la pen sonak thak volunteer cell asel do re ba posi pena bang ke cultural cell tum pena bang ni tum dak ala irurang sna sar puarjan ki hi la pen kilun ke kan la hain tani tum pa ki thik pon do ji West Karbianglong Hamren rong sopi socheng constituency ke parlo Harlong Juwe Hempu Club ningkan phokep ke chok Golden Jubilee Katalon Ponjia Puthat Pherangkia mai ke padopon Kur ewan kadu ya phanta aprangsi Hempu Club Golden Jubilee
celebration reception committee amai phua hin pen kadu we phanta Christmas akardom la pen ningkan kimia akardom pajiri lo lasila lo pini dak itum la press meet ke phanang alam thebang la halo itum nono bang ke itum RG ding klui pen itum dak hamren angkang along kache thang kluk harlong jwe arong along hempu club podo la swa club bang ke 1972 pen pining 2022 ke ningkan phokep nang ke lelo la si pining bang ke la so sertalin mate golden jubilee celebration aning kan lo na situm pe thik mon ero labang ke non December 27 28 lapen 29 arni si hot pon lo la si kadugwe hamren kaching hon arat pen chenglok kar benglong arat tumhan anta la so golden jubilee arni 27 pen danglok 29 arni an arong aje nang pidun po mate dak arong aje long nang citong nun pen mesen pen nang lang dun po si kadu panta junung ripart pig lo sila so asayang dengalong itum kero people tung aprangsi lagi itum dak kacing honai man the parpik 20 number batalang so IMLA ake hai rupsing tron alangli dak ituma phan laswa club phan pini pen kali ha aprang banta alangli tu dak club president pen cenglo alangli tum si ke claim lo te puthot nona bangke alangli MLA mandat pen apista alangli bang itum handak club contribution thedung si alangli phan si aprang si ke kero pieng tu si sona saksi kero pichubeng tung la bang la lo itum dak number 4 so cheng al mate dak local IMC lo ake hai het singrong par alangli ta non pet kali aprang pada lang lita dak contribution do la si non het non thu hoi pitita lang li bang misen akira pen kai kita abidi sore pen ceklok lang lita nang cipidin mata apor na bang cipidon sa lang li panta ke kera pingtung lapen do thulang litum dak la so aklaba bang ke kacipeduk ha aprang si ke cheng si bang ke 1972 la si la so hu da bang ke a founder a president la bangke la halo rong bang pator lo karlitang rong bang pator lo la no alangli sila so a club presiden ke manceng bang pulo sinon pen bang bom bangke itum kadu bete theklong ningkan phokep nang pleng tang lo sila so along bangke tum dak harlong juwe angkang long hok tema rong ta hamre nang bong rong ke thenai lo sila dak bangke tum rong trok do harlong juwe angkang lok sila ke si rong trok akamura pen risu basa pen ke cenglok dak man the parpik dak arleng ke sarpi saru tum tame mate korjang sumar tum tame la tum ta katu beta nang sirak situ dun la pen aru ya kiro ping tung la bangke la hok la sorgari kamura halang li bangke harsing pator halang li bangke soigdet halang li soigdet tame halang li pen tum bidi sore bang cepat coy pom la se halang li panta kiro ping tung la sila soarni bang itum ke nithoma program podak nithoma program bang itum ke mesen program dengpon ke cengsi ani la bang ke litum dak sports pen khelapon pola padupon pola sports pen adapen khelapo earning yang sam baji hini apolo pon itum dak youth atum fan dak risoi yang atum fan itum awareness program mate interaction program doji si puthot warni la bangke taring corner cap December hala soarni bangta sports pendo pol aso phil pronte lake sarpi mara tum hantara tum interaction program doji la si ko somsi tum rong group ka kacelang nangi ma ka somsi ke paprang nung thai ma tum rong tum hawarta la so putha ka chingwai chingsai doji si la so phil de taring kor sir ke bang la tum ke lake sports ada pa bang do po inter school tum phane tum dak hamren angkang arlong inter school tum competition bipon lake sonia events do isi bangke drawing competition isi bangke quiz competition la bangke la so hinia events bangke lage school atumsi cepate po asi aning sam de kijur ani pina ko la sarsim ke public meeting si tum bang pedopon po baji si pen ke aro tum la so ami ting long chief guest bang eli tum cingki bom lang mate eli tum non da MLA pen MSC cingki bom lang final pu kali lang ta ka hai itum dang man the perfect kaching honai ning ching sam nai karbing long to mas konsila CM Dr. Tura Mohang masih tum cuhang bom lang sa final kali lang sa lang li pansi itum bangke chief guest bangke alang li pansi hot pon lo la si so bang thak itum bangal arning ang sam cultural nai da bangke itum dak karbing long ke thang klub alun se pota doji ada alun se pidui alang itum ke la hello sonjit ronghang alang ita final alo alang ke wang vek po la pen ni duty mung pi alang isa tame wang vek po posi la dake khobor na betang pale lo
pensong thak inut bahini artist no tulang atum tahu gangli pelam dos tala amen mangke peklang kon pelo nasi kadu ko we ke jutsi bangke si reception committee ahin pen bangke si lalo kacinung ri bang lalo kadu ko we tar mane hamren along ke mane aban na klub lo lapen kati thang na klub lo pinak posi la tum kadu ko we tar mana akhir jume pangali tum hanangi pidon kenang sot la sikat do we phanta chuning ritu putho chuning ritu le thola lo la taring corner ko roxing corner ke pen ko sir ke bangke mesen pen nang lang ko pen alira cham nang pidon po bukat do pan chuning risi la so press meet bangke ethi thini lam le sing to ko la kardon United Karbi Youth Association mate tihek pen UKYA atum pen Christmas amen pen sarpi atum aphan pekok epakpak kipajirpon Christmas apornang liluplutte hem isi pen chenglok jirpi jirpo chepho chero atum do an sitame Christmas amen pen nong e chepi chepajirpon lason thak thaksi lakhain korapho nilip MAC constituency angkang arlu United Karbi Youth Association mate thihek pen UKYA President Elvin Krupen chepatir piponsi nilip alom kesar pinei nei atumaphan Christmas amen pen pekok epakpak kipi pajirpon bangso asai angdeng along kepatir pipon laki Elvin Crow UKYA nilip branch president Rafael Teron Sarim Crow Waisong Teron Subhas Teron lapen UKYA a member doan cherap chitu pensi sayang deng pachun pon lo Joki hola pen Philip Tiso Lotikimi News Karbiang lo Difu Baptist Church pen Difu Medical College along Kahumridam Christmas mati arning kethearni apornang ke leahut pache tondunsi aningkan wangason thak pining le thotta Difu Baptist Church pen Difu Medical College along Humridam si kesodet atumaphan aning parung tekang lapen Christmas amen pen kesodet atumaphan thesere mati kechu ason hei hoisitami ron tekang longlo bangso asai kipachunji aphan Difu Baptist Church along Hospital Ministry in charge Robin Tiso lapen Obed Kiling lapen Reverend Hilson Singnar Pastor lapen bangso asai kipachunjia phanpura Difu Baptist Church Youth Department atumta cherap chetu dunsi mesen pen pachun ponlonglo Choki hola pen Philip Tiso Lotikimi News Karbiang